Lason si Rururara Entertainment Team Pen Kason Sepon Karbi feature film KANGBO ALOTI Alamarjan Nun ke Wangji Aru Chiklo ni Phai Kriner Cap Arni Cannes Film Festival Friends aRongsopi along premiere trailer paklang pon pu pusi producer Ronjit Teron Pen Pherangke Thengnu lamthi paklang pon KANGBO ALOTI Alamarjan atumo ke toklapen director Khanjan Kisorenath alang like inut lam kanarjan mate filmmaker lo Bangso KANGBO ALOTI atumo ke Asia Pacific Script Lab Australia lapen Singapore along setami Cine Venture International Film Festival huta kangsir kang chapon tanglo Lasinon puthot Cannes Film Festival hut Friends aRongsopi along aru chikloni phai Kriner Cap arni bangke premiere trailer paklang pun thupu Bangso Lamarjan ke isi project lapente Lamarjan ang bongpen history Karbi feature film lo anparta Karbia khephan ki thedum ale doji bino Lason si KANGBO ALOTI Alamarjan along Cheparjan atum actor Harmony Bale apen actress Malining Tipi anparta Rururara Entertainment Team doan KANGBO ALOTI Lamarjan non ke wangji surihni rain korap huaninkan matijong mate December chiklo malomsi Karbing lorar phan paklang pon popusi producer Ronjit Teron apen Cheparjan bangphu mukrang betum pen lamthi chepaklang pon tum short movie de kali Karbi Alamarjan Anso se thilong pali dunang yu plate isi so full length movie claims na akan ja son se claim nanji je full length movie claim cheng beta muni ratum kelang ani padok kha apen itum ta international ang dengan son son ya nong mate award kelong nu je anadi kala an undunai kuisi inen jerot kut se tu claim alo thiek pen bang antela bangso Alamarjan amena la so Alamarjan ke ahopet ke KANGBO ALOTI the lost part pulo arang gelo alam ke si KANGBO ALOTI na pen laso ascriba bangke inut ke to ba na pen ke angtong na sa concept ke Khanjan Kisorenath tu alang li ke pinangan ang dengalong ta award long no si laso ascribe thos tame Asian Pacific film okane Asian Pacific script laso lepalong adi ada ta ni tu maso script det ta award kelong tang ada selection long ngelo asila makso script claim lote Karbi penyo itu claim lo ke laso script bangke award kelong ta pot anso se phangan ta tidun po pusuning ithem se claim labangso Alamarjan long atumu bulu tangte la bangke itu mathadam lo nang itu la 2005 alom la 2003 la solong alam isi apora la penke ili tumalong kudam nang la kelong ria farman kachisong akrong du pik tema komane look top pen lo kachisong man dolo mane look Charlie pen kachisong komane ke hili ke ot pen kachisong dadu asila hili ke ot pen kachisong da kenangi look Charlie pen kachisong da kenangi mane lun pen kachisong da nai stame la song bong chimata tek the je la ni tuma bang sa hok la tumang nang ni pula song bong pachit ton tek the ma la tumang bong tame kachili side ko ma konama ka pali damya to war li dam de la mut ya lama ke la si Jasmet ke lalu kelong dia farman aku tak dulu lapen jasmet pet ke la itu la luga Charlie bak pe perang nang ji la hai tam eduji lapen ke itu longri pelang acirai kom la aku tak jasmet itu dan romantic do lapen ili ka mama lam tinalu ko next over dulu hai News report Karbing Long Life